Ultimamente tin kasonan di sarampi ta oumentando mundialmente i Departamento di Salud ta bezig ku un kampaña di konsientisashon pa ku e malesa di sarampi. Jurette Cruz di DVG ta komentá ku ta importante pa tur persona ku lo tin pensá di biaha durante vakansi grandi pa protehá nan mes di e malesa aki. Mundialmente e kasonan ta oumentando, nos ta sigui wak esaki na Merka ta sigui krese, Canada ta sigui haya kaso, Europa ta sigui haya kaso i nos ta drenta un temporada di vakansi unda nos sa ku rubianonan ta gusta bai di biahe. Pues p'esei e konsientisashon ta na komunidat pa nan ta konsiente ku si nan no ta sigur si nan Den nan infansia nan tabata bon vakuná, nan a haya dos vakuna. Si nan ta duda di esaki, nan por pasa na Departamento di Salud Públiko su sekshon di malesanan infeksioso pa nan por haya un vakuna kontra sarampi promé ku nan biaha. Sarampi ta un malesa ku ta wòrdu okashoná pa un vírus i e kulpa mes ta esun ku mester kombatí e vírus aki ya ku no tin ningun medikamento pa kura e malesa aki. Dòkter Wilmer Salazar di DVG a kompartí ku nos algun síntomanan di sarampi. Mi mester tene na kuenta ora ta E parti di sarampi ta ku ta un sinto ta presenta síntomanan di tosamento, keintura, un flu-like síntom pero ku un rash. Si e malesa desaroyá den un infekshon bakterial e por desaroyá den pulmonia, infekshon di wowo i infekshon di orea. E mihó manera pa prevení sarampi ta pa medio di vakunashon. E vakuna ku ta protehá kontra sarampi ta MMR, ku ta riba merkado for di aña 1971. E vakuna aki ta unu sigur pa mucha i adulto. Aruba nos tin un cobertura di 95% ongeveer di vacunacion pa locual ta mucha, dus nos tin un siguransa cu mucha entre cero te cu 20 aña ta practicamente bon vacuna, pero nos no sa nos adultonan riba 20 aña si bo tin malesanan cronico, bo tin bo tin un malesa cu ta afecta bo sistema inmunologico of kisas bo no ta sigur si den bo infancia bo mayornan bo a wordo vacuna cu dos vacuna di contra sarampi. Nos konseho ta ta pasa na Departamento di Salud Públiko. E tin un kosto di 60 florin. Den e momentonan aki nos ta konsentrá riba biaheros, hendenan ku ta bai di viahe, pa lokual ta nos muchanan tambe. Den e kaso aki sarampi ta ta peligroso pa mucha chikitu. Dus si mayornan ta wak ku nan yunan no a haya, por ta nan a falta e sita di di e último vakuna di MMR, den e kaso aki ku ta sarampi, Por tuma kontakto tambe ku Sekshon di Kuido Salud Hubenil, ku ta e departamento enkargá ku mucha, i ora ei nan tambe por duna e mucha aki ainda e vakuna kontra sarampi. Pa lokual ta mucha, si e vakuna ta kompletamente gratis, pasobra ta kai den e pakete di di vakunashon eskolar. Si ta sinti algun síntomanan, ta konsehá pa tuma kontakto ku dòkter di kas pa konseho i instrukshon. I kòrda, bo salud ta bo responsabilidat. Tuma akshon pa protehá bo mes kontra sarampi. Mi ta Fabiola Angel Hernandez pa Telenoticia.